Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Borpung tarapung kachelenga towar kecheng ponji aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen long ikang pupon. Lakha ingko rapo nilip constituency ke parlo chukiala block pen borpung tarapung kachelenga towar kecheng ponchi aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen team Karbi Anglong atum pen long e kang pupon. Lapen labang solong Dr. Numal Momin sitame chetong dun pen mai along RDP dun. Lapen labang so amai long asong kaprek pen sitame chepa ogdun. La sinon ang ton pen alamle archuponik sinang. Nilip chokiala pen arwan teron report Karbi Anglong News Channel. Ase chaklo pulong den ke akri la shooting ben sinili borpung tar pulong masinili mithang bak la pe hoda ke dora tum ben interaction kurilo mane lam chope choy nili det kali nili na ke jui kali ben political benefit ke long ye phan kali sita DC SP pen chenglo principal secretary pen chenglo officers ke doan pen sinili tum nama tuar ke lele school ke lele open stage ke lele kijuna lang ke lele lapen ke me ke lele adim sinil tum ka humri dam pen da pen sida karap tum chingki je than lo dak tuar bang kenang so school building bang neli piglo open stage ta pielo field development ta pikangelo lapen ke non bang tuar kenang so la so tuar bang ki kuti si ni leke tor jigali la si Dilhi pen nili penan bori pen si nisit pen si banglo la so tuar bang bansi non bang ke kuti pharo kris kuti pharo sira drug sikera pli akro wala si non bang ke sanction elo tender KSA Kangdang Amai Kangni de soiteron aphan akimi kongchun bang arpu kepek Patumi Therini Pai Krehiniar ni Sarsing Teron Langkung Habe Odetirum Holalong Karbi Lotarli Asong Tirikam Amai Ahin Pen Kangdang Amai Kangni Bangso Amai Along de soiteron aphan Chedon Sarpen Akimi Kongchun bang arpu kepek We stand for oppressed people struggle pu ATP and Ponsi Karbi Lotarli Asong Tirikam Amai Ahin Pen Kangdang Amai Ingni Ponlo Bangso amai along Karbi Lotarli Asong Tirikam amai phu Thomson rong pipen mai chari ponsi mai ke pha alamthe lapen alhi kapachini apor bidisar laichan ingleng pensi apor en ponlo Mai along alhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe Lumbajong Block Education Board Chairman Salawar B Jin Board Chairman Tungthang DSU Maipu Diras Dipusa Gorkha Student Association Amaipu Suresh Chetri Khasi Student Union Amaipu P Ratne Lapen Abarim Kese Maipu Bida Singh Teronatum Chetong Dunsi Mai along RDP Dun Bangso amai along Sumiti Mungaphan Anti Case Epu Hok Ponsi Case E Kongchun Bang Arpu Pen Pisun Pontuklo Alar de soiteron aphan si akimi kongchun bang arpu ratchedon sarpen pekpondo News report Karbi Anglong News Channel Pini Karbi Lotarli Asong Tiripi Kangdang Amai Padoponlo dak Sarsing Teron Langkung Habe Town Hall Arlosi Niltum Kangdai Mai Doponlo Niltum Bangke KSA Lamding Road committee lo la Dantum Central Committee ajak ding kluipen Niltum General Secretary Bangke lagi NT KSA dak NT KSA asai se claim pen kapre KSA pen decision kian along tin setami alang ke fail dun phanse alang claim pon lo pini ala so joine pen pini kangdang mai che phapon si alang phan bangke KSA ar puben pasun pon lo KSA ar pu pasun pon pe alang pini ne thaning tung bangke asitin a district committee asitin a branch ba unit lo ke claim abang phutuman setame pini pen bangke KSA Lamding Road a General Secretary ke Sumit Timung Kalilo Pusinal Tuma Thengno Penil Tum Than Paklar Panlo Pini Laso Mai Long Penil Tum Karbi Lotarli Asong Hin Penil Tum Karbi Alongri
jasmet pet hemprek akemang aso ka che song bangke niltum puthot kangthur pon thujia phan hemprek ka che song bangke puthot la so sai ke deng pon thujia phan ke niltum pini clark dak pen niltum resolution deng pon lo la so mai long pen niltum ka pgr vgr lamki along sitame niltum eviction along sitame niltum ksa pen arjab dun thipji po bangke pini la so mai long pen niltum resolution en pon lo la son thot si ke wangjiar ni dak education of harman karbi arisoy janatum karbi ang long long quality education loga charli ke paprang ponangji la lahaya mo long ansame niltum pensitame dak free coaching pencheng lok kapre asai niltum ke deng ponjia phan niltum pini la so mai long chengbai pon lo lan chot takali dak niltum karbi ang long angkang pi karbi ang long arat do ana phan niltum chuningri poning tung dak iltum karbi ang long long non mamat ki khibom dr tuliram ronghang cm la ke hai alang long tum arjab dun thip nei posinil tum puponing tung athe alang sonang thin ke the a cm bangke karbi ang long long bangke dam tang da welang non alang an welang pini alang ajale punon sita da karbi ang long a pharman alang surrender de pin pen ason tin border alam ki along pencheng lok jasmet pet nagaland a border eviction ke asai ke claim langkai jana long srame eviction asai ke claim non bangke pgr vgr along srame alang arjab thip pen ningje thip pgr vgr along le along ke do khai tum ha pgr vgr along madule do sta hala so jurisdiction arlo ke do tum han bangke prap jin ben eviction pon popu la so ningje khur haya joine si alang long bangke nil tum ke cherap dunji pu ge nal tum thengno pen nil tum pudun lo la so dem long nil tum alang pen ka chingki chingwai hot nil tum karbiang long along ri jasmet pet il tum a border along amukha lahai ke border along bangke compromise mender ning po alang pen tum ka than ka chingwai do dake karbiang long along bangke dake hemprek pharman bangke iltum dhorom chipunang ne jati chipunang ne dak bangke nange ksa nange amuk lason asong alam chipunang ne la dake party alam chipunang ne po alang kaningje a boy kaningje pen iltum chengwai dam pen alang kaningje teng bensi niltum alang long arjab dun thipji po bangke naltum thengo pen tum than baklar dun lo sikke wangjiarni karbi solang do arat doan karbi anglong arat doan bangke iltum non laso akopai iltum akopai itum kopai bume lasona leader itum long ke klang bangke lagi itum kopai bume posi lason leader long itum arjab dun thipning posi ne itum no ning jedon ai silam nilina ajukla ason se tarapung borpung along loge chadi adem along teacher tum penang an chedam dik kada kadem mane ke chadi tum siksa thiklo tang hala so din nang tum kumri dam pen kelang nai pana tum situm nilitum la borpung tarapung ke nilige nimithang homostia son lo mane nirong ason lo athe hala dag nimithang mata nilibasor pina pot penangan ke neta borpung tarapung alam ke arjulong penang chinlo nimithang achu du ala iltumang jir ka chewoi husitame nili mena banta hadak ahem long andun pen hadak penangan thekdam long lo non iltum ka chisiga bangke niltum tarik kre pho bangke niltum borpung rongphar rong tisor rongphar rong niltum hadak rongphar rong pathua klam long niltum ksa first found bang pharo phoso se pregjam political party pen che oc bjp long kachepa ogdun MP kilik nangte bokbom theglong si rachari among weke jap aphiong ahir ingtang ongason si karbi anglong arlo pregjam rachari asong atumta amethang ke kroi aparty kachepa hai je phan ke claim kidam dodi sangse ason si thekpon long La sonsi patumi thereponi phai krehiniar ni BJP is Karbi Anglong District Committee President Roland Killingpen Paterpi Ponsi Bajpai Bhawan Mate BJP Asai Hemalong Kewangchi MP Kilik Ahut Mesen Ongdung Award Pen Katepa Hai Thekjia Phan Pu Matha Ponsi Isi Board Committee along Phan Pharo Angbong Pen Phan Trokner Kep Athak BJP Party Vote Kelongjia Phan Chingki Chingwai Pon
Pini Prekjam political parties Jesemet, APHLC, Congress, ASDC pen COC, BGP along Kachepa Ogdun, Amai along, Aluhiaman pen, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, Dr. Tuliram Ronghang, MLA, Darsing Ronghang, EM MSC Lapen BJP party along ke claim kedam Kachepiduk Asongjap po Asongjap yatum Chetong Dunsi Mesen pen mass training program Pachunpo. News report Karbi Anglong News Channel. Ajat Independent Nildulia Party যোৱাবাৰ বৰ্জন সমষ্টিৰ পৰা উঠিছে দিল বাহাদুৰ ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত তেখেতৰ প্ৰায় 1000 মান লিষ্ট দিছে কিন্তু আজি গাড়ী অসুবিধাৰ কাৰণে তেখেতে প্ৰায় 500-600 মান যোগদান কৰিছে তাৰ লগতে আকৌ ৰিজনেল পাৰ্টি APSLC দলৰ ইয়াত বিশেষকৈ ফুলনি সমষ্টি আৰু কলকান্থি সমষ্টি এই দুটা সমষ্টি APSLC বিলাকৰ যোগদান কৰিছে আজি যোগদানৰ প্ৰায় 1000 কৈ কংগ্ৰেছ আৰু ইন্ডিপেন্ডেন্ট আৰু APSLC তিনটা দলৰ মিলি আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যোগদান কৰাইছে আগন্তুক লোকসভা নিৰ্বাচনত তৃতীয়বাৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী পুনৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা 3ST পাৰ্লিমেণ্টাৰী কনষ্টিটুৱেন্সিৰ ফালৰ পৰা ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিত অমৰ সিং টিছক যাতে ভাৰতৰ ভিতৰত লোকসভা যিটো আছে সেই সিটৰ ভিতৰত যাতে হাইয়েষ্ট পাৰ্চেন্টেজ যাতে পোৱা স্বাৰ্থত ৰাইজে আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে তাৰ কাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ আৰু ওয়েলকাম জনাইছোঁ Carly Tangru Samson Singh Ingti Akorte Akibisi Keramon Ingti along Projen Ingti Golakhat along Sido Pupen Kahumridam. Lason si 1910 Aningkan Malom si Carly Tang Tengkur Singh Ingti Amahang Teglo. La Pena Joksi Tika along si Kedo. Bang Sopena P Reverend John Moses Carvel along Tika Che Okang si Golakhat Wangjilo. Golakhat Mission along si Hakopen non anta longle echadvet si alang li sopo Keramon Ingti ke dobomlo. Bang Sopena Jok Tengkur Singh Ingti Asomar Kadokawe Bang Troxido. Akleng silake Lawrence Ingti Borsaha Pusi Hangpon. Penang Anatum Penadun Lake Adagwam Samson Singh Ingti Hello. Protap Ingti, Roland Ingti, Junaki Ingti P, Basapi Ingti P, Lapen Akibisi Lake Non Golakhat Along Sido Amen Lake Keramon Ingti Puhelo. Carly Tang Tengkur Singh Ingti Asomar Kadokawe Akorte Ingjer Angbong Pen Non Kedo La Inudvetlo. La si Akayangbong Achor Asomarpu Plang Prededlo. Keramon Ingti Abangke Ru Samson Singh Ingti Akorte Akibisilo. Alangli 1945 Aningkansi Amahangke Tek. Lapen La Khadam Lote Pining Anke 78 years Pleng Tanglo. Bonta Pini Arnianta Karbi Anglong Kecharipon Ake Teki Dingatum Kahumri Dampu Non Puanta Teklong Lidet Ason. La si Karbi Anglong Autonomous Council Kechari Kalahonatum Ar Sigjit Pen Matha Pon Pen Prabjin Pen Ake Hai Samson Singh Ingti Akorte Akibisialong Humri Damasonte Koan Aningarongchi. La si Karbi Akhayapan Aningklar et Aningklar Sapen ke Klem Pikang Longri Longpat Anchotakali Sorkar Pen Ekerai Jiapan STH Ajakong ke Palong Tekang si Pini Arni Ili Karbi Akhaita Isi Khaipu Kachipudun Longlo. Sitame Samson Singh Ingti Akorte Angchir Atum Pini Karbi Atumapan Nangcho Hangdunde Nangcho Patindunde Lapen Samson Singh Ingti Aparman Puke Longle Echet Bakta Avilo. La Kedo An along le sita ili Karbi Atumsi Choklem Chodam Chutiki Chonghoi Longlo. Tangte non alangli korte Asomar Atumapanta Ridam Pen Ajit Sobak Akhi Pidam Tek Asonte Mesenchi Pusi Pini Terepo Achiklo Botorki Kur Arni Alangli Kopi Kosonsi Kedo Bomlang Mapu Kachini Jiapan Golakhat Mission Compound along Reverend Daniel Hanse Ahem An Humri Damsi Penang Analam Longsi Chini Kanglo Puta Projen Ingti Pen Chethan Ponlo. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Net Samson Ingti ke ne ikla Anke pipi dolang punoi. Nepo ke
1950 sanan si amen ke amahang ke thek lang janma hoise 1850 nepoke Tengkur Singh ti Junaki Baido ke 1905 son si amahang ke thek ne abang ke 1945 en kahut amahang ke thek Anke Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me